Ia, o te talitonu lea ua tatou popo-fesagiai i lenei vaega o le afiafi. Ia, e faatalofa atu i le lavaloa o le tatou atunuu, aemaise i latou o lo o maua mai le tatou polokalame, ia, ma i latou o lo o faapena ona fitaituga, ia, i totonu foi o le matou ai Kuiniselani, ia, e pei ona i ai ni vaega, ia, aua le nofo silafia. Faatalofa atu i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu i tafa e fia o le lalolagi, ia, e faapena ona maua mai le tatou polokalame. Ale avatua sa matou faatalofa i lenei vaega o le afiafi, ia, o le a avea se avanoa lelei lenei, ia, e lafo atu, ia, i le tama malolo manumalo, ia, na te amataina le tatou polokalame, ia, i se tatalo, ia, ona toe faaauau lea o le tatou polokalame. Lafo atu i lau susuga le tama malolo manumalo. Ia, saunoa mai. Saunoa mai lau susuga le tama malolo mo se tatou tatalo pupuu e amata ai le tatou polokalame. Te iloa po o maua mai e le susuga i le faafeagaiga. Ua moku mai le mea. Ua motu mai le. Lau clear mai. I po o clear mai a lau susuga tama malolo manumalo, lea ua lafo atu i lau susuga e amata se tatou polokalame, ia, i se tatalo pupuu, ia, ona faaauau ai lea o le tatou polokalame. A Fonti, te iloa e le o maua mai e le tama. Lea la ua fai atua le tatou tatalo, ia, ona tuu atu ai loa lea i le, ia, tatou tatalo, matou viia lau afio tama, ia, i lenei foi vaega o le afiafi. Maua foi le avanoa matou te faasoa i mau auauna, ia, matou talatalanoa foi aua nisi o vaega e aua lava foi le manuia o si o matou atunuu, aemaise foi o si o matou mafutaga i Kuiniselani nei. Fai ai ona matou faasoa ma fesoasoani atu i si o matou atunuu, ia, aemaise foi o le matou faigamalo. Tatalo ina ia fesoasoani mai lau afio, ia aumaia manatu ma mafaufauga lelei, taitoluaina i matou e le Agaga Paia o lau afio tama ina ia manuia, ia ma lelei la matou polokalame i lenei afiafi. Matou faaiuina i le manuia, matou viia oe lo matou Atua, matou tatalo lea, faamagalo o matou sese faamolemole le Alii e. Faafetai tele lava tama i lou faafofoga mai. Amene. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua maea ona vasevase le tofa, ua maea foi ona faafoi le viiga i le Atua, ia, e tusa ai foi ma le tatou faapolo ma le faasagi aua le amatameaina o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, e faapena ona matou faatalofa atu i le paia tele ma le maualuga o le tatou atunuu. Ia, o lo o faapena lava ona maua mai le tatou polokalame. E faamalulu atu foi ona i ai ni vaega, ia, o le matou aai o Kuiniselani o lo o faapena ona i ai ni faaletonu, ia, e faamalulu atu ai. Ia, ae paia e le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia, matou te faatalofa ma ofo atu, aemaise foi nai faifeau malolo manumalo ma o latou faletua, o le a le Ekalesia, ia, e faatalofa atu, ia, le mafutaga foi lenei vaega o le afiafi. Ia, i le paia foi o le tatou atunuu aua aiga tama ma latou aiga, aiga ma latou tama, ia, Susuga ia Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia, pena le Susu Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua, Tama le Manuatele ma Tootoo Faleula, Launamutasi ia Fatuile-tootoo. Ia, upu na o le tatou nonofo ai, e i ai le talitonuga, ia, e le toe i ai se matou leo, le matou faamoemoe maualuga o lenei afiafi, ia, aua foi le matou faasoasoa, o a tulaga pe aua le nofo silafia, ia, i vaega foi o lo o pena ona tapenapena i ai le sa folau, ia, o le matou mafutaga, ia, o le UFFCA, ia, i totonu o Kuiniselani, aua le faaleleiina, ia, ma faamaopoopo, ia alo ma fanau o le tatou e ala foi i se galuega tutulima le afioga foi i le President o lo o tulai mai nei, ia aemaise le Lauafono, ia o lenei vaega o le tatou afiafi, ia ou te faatalofa atu ai i le matou vaa se tolu ma le matou vaa se fa, ia o lo o luga o upega tafailagi. Faatalofa atu ai ia i lau afioga ia tua ia Aupeipeiga Malie, talofa E lava. mafua mai o. Ia. Toe faamanuia. Ia. Talofa i lau afioga. Ia, faatalofa atu i lau afioga i le Tupu po o lau afioga foi Fonoti tatou host, malo lava le team, lau afioga Polataivao, ia faapea foi le afioga i le Aloalii, ia lea matau atu e le o atoatoa mai ia le site a le tatou tama manumalo malolo ia Samaeli, ia ou te iloa e i ai se taimi, ia ae faatalofa atu ma le agaga o le faaaloalo tele, paia maualuga o le tatou atunuu. Malo. Ia e faatalofa atu i le afioga i le Aloalii, ia le afioga ia Fepuleai Silila, ia lea foi ia mafuta mai le tatou mafutaga. Ia malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi, lau afioga i le Aloalii. Faatalofa foi i lau afioga i le Fonoti po o lau afioga i le host i lenei afiafi. Matagofie le mafutaga i lenei afiafi. Ia faatalofa foi ia Samoa potopoto aua le faasausauga i lenei afiafi. Malo le soifua laulelei i lau afioga Fonoti. Ia, malo, malo soifua. Ia, faatalofa atu i lau afioga Polataivao. Malo foi mo le tapenaina o le faamoemoe o lenei aso. Malo soifua manuia. Malo, malo le soifua manuia i lau afioga Fonoti, tatou taufai faamalo. Le alofa ma le agalelei o le Atua, o lea ua maua le avanoa tatou te faasoa ai ma feiloai i luga o peau galugalu o le ea. Ia o lea e matau atu e ese le tou aulelei i lenei vaega o le afiafi ma le tatou polokalame. Ia, malo, malo soifua. Masalo lea e le o maua atu le tatou tama malolo manumalo. Ia, masalo se taimi ona, ia ae faatalofa atu ai i lau susuga tama malolo manumalo. I ai le talitonuga e fia faafofoga le tatou atunuu, aemaise o lenei aso, ia sa pena ona lauga ai, ia faamavae ia i le pulega, ia ma tuu ai foi le nofoa o le Ekalesia, ia a ua avea o ia o se faifeau malolo manumalo. Ia i ai le talitonuga se taimi ona faasee mai lea lona sa, ina ia faapena foi ona momoli le agaga ma le faamalo i le pulega, aemaise foi Taitaifono o le Ekalesia e tusa ai foi ma lea faamoemoe. Ae talitonu o le a tatou papaaveloa nei vaega o le afiafi, ia o le foi vaega e faamalo foi tiute ma faiva o lenei aso. Ia le talitonuga i le aso ananafi le Sapati, ia sa i ai ni finagalo foi ua pena ona tafasi le taua faaleagaga, sagai tasi le Atua ma lona Malo, pena foi nei aso, ia sa faapena foi ona uluulu ma afeafe, ia le tafale tapuai, ia aua lava le viiga o le Atua. I ai le talitonuga, ia o lea ua tofu tatou ma le faaumaga matagofie o le matou aso sa, ia sa matou talanoa ia Iopu, ia ma lona gaina. O le matautia foi ia le faamoemoe ia Iopu, ae i ai le upu Tusi Paia ese na matuai faamalie ai lou loto, ina ua uma puapuaga o Iopu, ua tea uma tiga, ona ia fanau lea o se fanau e sili lona aulelei i le lalolagi. Ai matautia. Ia la te vaai atu i le paia o le tatou mafutaga, se lei o tatou tonu lava lea, lea ua ia lea ua avea ma fanau a Iopu fai mai ina ua uma tiga, a o mulimuli mai loa lana fanau mulimuli, o se fanau e sili lona lalelei i le lalolagi. Lea la e te faatalofa atu ai foi ia i le aufaigaluega, ia malo mo lenei aso. A e i ai le talitonuga o le a faapena ona lafo atu lenei avanoa i le tatou mafutaga, a avatu muamua le ia i le afioga foi ia le matua ia Aupeipeiga Malie. Mai se vaega foi ia tulaga e pei ona i ai ia le tatou vaiaso na se i mavae atu nei, aua foi le tatou suiga tofi ma tulaga ua tafa ai foi lona finagalo faaalia, pei ona fai atu, na vaaia lava le toatele o le tatou atunuu, ia e le manao e ona mo le mo le tagata foi lea e tautua e le faa e fai lava ia i le i lona talitonuga o ia o le sui vaaia lea o le toatele. Le ala foi lea na matua misia ai foi ia sa fia talanoa atu ai foi le vaega o le momoli atu ai le agaga o le tatou faafetai, ia ae manaia foi le avatu lenei avanoa taua e aumai ai foi se agaga faafetai foi o le afioga ia Aupeipeiga Malie, aemaise foi latou e le i auai i le aso, ina ia faapena ona ave tailaumea foi le tatou faamoemoe lena vaiaso ma le aumaga, ia aua le tatou faamoemoe. Ia, e faafetai atu lava i lau afioga Fonoti, Lea foi lau Afioga e fai ma le tatou taitai po o le tatou host i le tatou polokalame nei vaega o le afiafi. Ia ou te talitonu Samoa, e le toe oo se tala na ua uma ona malele atu Fonte, fai mo so matou leo aua foi lo tatou lo outou paia. Ia, pe oo lava se tala pe le oo foi se manatu i paia o Samoa e le mafai lava ona suia ai. Leaga o paia mai le vavau e oo i le faavavau. Paia mai tai samasama o le Tuimanua seia paia malae na tauilo ai Malo. Ia o paia lava o Tama ma o latou aiga, aiga foi ma Tama, aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa ma aiga o Faifa. Ia, ae le gata i lea o le usoga mamalu a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Na ua uma ona malele ai le afioga ia Fonoti, ua nuunuu atu foi la outou paia. Ae talitonu o lenei vaega o le afiafi, ia, ou te talitonu ua tatau ona tatou talatalanoa loa, tatou talatalanoa faafale e pei o le upu, matua so matou vaivai i luga o le polokalame. Ia, o le a foi sau faafofoga Samoa, ia, e faatalofa atu i le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafofoga mai, po o maua mai lenei polokalame mo latou faletua. Ia, ae faafetai o le vaega muamua pei ona aumai le avanoa i lau Afioga Fonoti. Ia, e uiga foi o le tulaga ua i ai foi lou faatauvaa e tusa ai foi ma le tofi Taitaifono o le tatou mafutaga. Ia, ou te iloa o se avanoa lelei lenei. Ou te iloa o se avanoa lenei ua mafai ai o le a avatu ai sau tala e tele ia ni vaega ou te fia faafetai i ai. Ona ou te talitonu, ia e leai lava ma se malosi o lou faatauvaa, e le mafai e se toatasi ona faia se mafutaga atoa. Ae peitai, o le paia maualuga o le mamalu o le atunuu, ekalesia ma le aufaigaluega, lea sa tatou tutū faatasi, ia lea ua e manuia ai o tatou faiva. Ia amata mai la se faafetai mai i le tatou i le tatou laulau faatamā o le tatou mafutaga, le afioga i le Susuga i le Faafeagaiga Taulagi po o le Faafeagaiga Manumalo Malolo, faatamā ma le faletua. Ia faapea foi paia maualuga i tatou faafeagaiga ma faletua, aua o le tatou mafutaga, ia, e faamalumalu ai lava ia paia i le aufaigaluega a le Atua, ma e talitonu lava, ia o le mafuaaga foi lea ua uma ai le 6 tausaga o lo o i ai lava le mamalu o le Atua. E momoli atu la le faafetai tele lava, ia, momoli atu faafetai tele i le tatou laulau, o i latou uma sa avea ma failautusi i le taimi o ou tulai mai, latou uma sa avea ma taitai, ma sui Taitaifono, latou uma sa avea ma failautusi ma sui failautusi i le tatou nofoaiga, tofiga eseese sa i ai, e oo lava i le tatou events group committee, ia, avea ia lenei avanoa e momoli atu le faafetai tele lava i galuega uma sa tatou faia. Ia aumai le tou faaaloalo, sa aumai le tou faaeaea i lou faatauvaa, ia, lea ua manuia ai o tatou faiva. O le viiga lea e ave i le Alii, faafetai, faafetai atu. Ae maualuga lava sau faafetai i le paia maualuga o le tatou Komiti uma i totonu o Queensland. Ia, pei lava ona outou silafia, e masani ona fai atu lau tala, o le laulau ia ma le Taitaifono, na o le faataatia o plan, na o le faataatia o auivi, faataatia fuafuaga mo lumanai ma mea uma, ona lafo loa lea i le tatou Komiti Tele. O le Komiti Tele la lea, lea e fia fai atu ai sau tala, aua o le Komiti Tele lea, o lo o i ai tupu ma ee o le atunuu, tootoouli, o tootoosingasina, tama matutua ma tina matutua. Ia, ae le gata foi i lea, o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e avatu sau faafetai tele lava i le tele o nei tausaga sa tatou galulue faatasi. O le a lava se naunautaiga o lou faatauvaa ma le Komiti, ia na lafo atu lava, ae sa vaaia lava mai le tele o nei tausaga lo outou alofa moni i le tatou atunuu. Sa tatou naunau, e tasi lava le mea sa tatou naunau i ai, ia suia le faigamalo, ia a lea ua taunuu, a lea ua tali mai le Atua. O le viiga lea i le Atua ona e mafua mai, o le tasi o lo outou finagalo, o le tasi o lo outou loto. Lea amanaia so matou vaivai ma se faatauvaa, ae sa tatou galulue faatasi. E avatu ai lava le faafetai tele ma le taele o le loto i le paia maualuga o le tatou Komiti. E le mafai lava ona faagaloina Afia i si ona vao. O le a lava le tulaga foi ua ou le toe i ai i totonu o le tatou Taitaifono ma le tatou laulau, ae le mafai ona alu ese ai lau support i le a foi nei le tatou mafutaga. Faafetai, faafetai i mea uma lava sa outou faia, o tatou suegatupe, o le so o se taimi e fai ai tatou suegatupe, o tatou fuafuaga ma tatou mea uma lava, sa lagona lava le agaga faafetai. Taunuu oo i se faafetai i le paia i le aufaigaluega ma ekalesia i totonu o Queensland, e tatau ona oo i ai sau tala. Susuga i le Toeaina Faatonu, Mataafa, susuga i le faafeagaiga ia Mataafa ma faletua ma le mamalu i le Ekalesia. Tele o taimi e fai ai tatou event pe afio mai le fai tatou faigalotu, ia, e leai ma se faaletonu agaga valaau atu lava, tali filemu mai, tali fiafia mai le agaga o le Atua, susuga ia i le faafeagaiga i le toeaina faatonu Mataafa, ia faamomoli atu faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga faapea le mamalu i le Ekalesia. Faamanuia tele lava le Atua i ou faiva. Ia, e fia avatu foi se faafetai i le susuga i le Aposetolo ia Asafo, ia Pastor Asafo, ia, e tele foi taimi ua tatou faaaogaina ai le falesa foi, po o le maota foi o le Ekalesia o Osana. Ia momoli atu foi faafetai tele, avea lou leo faatauvaa e fai ma fofoga o le matou o le komiti sa ou i ai, momoli atu faafetai tele lava, o le a lava se fuafuaga a le FAST e tau atu pe faa se isi tamai taimi puupuu, ia e vaaia lava le foliga o le Atua, lau susuga i le faaposetolo faapea le mamalu i le Ekalesia. Tele ia o Ekalesia e fia oo i se tala, o Epikopo, afioga ia Pakele, o a foi nei o Peresetene o State, o mea o Epikopo, tele o faafeagaiga. Po o le a lava le taimi ou te valaau atu ai pe ou te oo atu ai, e le mafai ona talitualimaina lo outou lagolago, ia faapea foi ia tatou mea fai a le EFKS. E momoli atu faafetai tele i Ekalesia uma lava, so o se taimi e fai ai ni a tatou fuafuaga, e vaaia lava lo outou lagolago, e le o tou silasila i lou faatauvaa, ae sa outou silasila i le atunuu ma le tatou taumafaiga sa i ai i le tatou Vaega Faaupufai. Ia, faapena foi nisi o mafutaga, tele o mafutaga foi i inei i Queensland, ia e i ai taimi na ou afea ai, e a foi ni tatou fuafuaga fai, momoli atu faafetai tele lava, faapena foi le tatou leitio i le FAIP, ia, e le faagaloina Afia i si ona vao, tele foi taimi sa outou tautua ai mo le tatou mafutaga, ia e le mafai ona faagaloina, momoli atu le faafetai tele lava. Tele o tupu ma ee o le atunuu sa tatou galulue faatasi, ia pei o le agaga lena ua avea ai lenei itula e faapea atu ai, faafetai tele, faafetai tele o la outou pule lea. Ia, ua ou faaseetuagalu, ia ua valaaulia foi e le Atua se tasi foi na te taitaia le tatou mafutaga. Ia o le susuga lea ia Tuisamau, susuga ia Fata Tupai Sagote, ia, o se tasi foi o toa sa fai ma Sui Taitaifono, ia, o lea ua tulai mai, ia, tatou sagai ae, ai o le tai, ia, tatou te support foi i lana tulai mai foi ma lana ofisa. Ia faamanuia tele lava le Atua. Ia faafetai foi lau Afioga i le Aloalii i se taimi na tatou galulue faatasi ai, sa avea ai lau susuga ma taitai o le events committee. Ia, tele o tatou events tetele na fai, ia, ma tatou suegatupe, ia, o le matafaioi lena lea sa feagai ma lau Afioga. Ia, e momoli atu le faafetai tele lava i tupu ma ee o le tatou Komiti i totonu o Queensland. Ia, po o se tala lena i lau Afioga i le tatou host, lau Afioga Fonoti, ma le faaaloalo lava. Malo, malo faafetai, o lea ua logo faatutuila foi ia le faafofogaaga o le tatou atunuu. Ou te le tau folafolaina atu le tulaga e pei ona e folasia i le afiafi lenei. Lea ua matauina i le afiafi lenei, leai o le mea moni lava e muamua galuega. Ioe. E le tau le selu atu foi i lau tautua. Ia lea ua faafofoga le tatou atunuu aupepeigamalie i lau tautua. Leai o lea e sila faafofoga ma sila maimoa le aufaigaluega, ia sa matuai molimauina. Tele tagata sa na ona agai atu ma peitai, e ai e upu e fai le Tusi Paia e fai i le Atua. E te le i moe, e te le i tulimoe. Nisi taimi e pe ai lou sa i luga o le auala, o le taulauga atuga o tatou laulau aua le faamoemoe o le tatou. Peitai, lea ua matala foi lenei vaega o le afiafi ia lou finagalo. Faafetai faamalo. Sa matou foi faafetai lea ma momoli atu foi alofaaga i le Afioga i le CEO, le Susuga Faia Ron, ia po o le Afioga ia Seumanutafa, ia ma le tatou team, ia e tusa ai ma lau auaunaga. Se taimi ona avatu faalauaitele lea sa matou taofi, ia ae avatu le avanoa lea ia le susuga ia po o le Afioga foi i le Aloalii Fepuleai. O ia foi lea sa tu foi i matagi olo, ia aua foi le tiute ia sa filifilia i le lua laulau. Ia aemaise foi sona ia agaga i tulaga e pei ona i ai le tatou faasoa. Ia, momoli le faafetai ma le faamalo i lau Afioga i le Taitai o lenei afiafi o le polokalame lau Afioga Fonoti. Ua saunoa foi le Afioga ia Tapuala e faailo le tele o vaega. Ia, ae muamua ona ou faatalofa atu i lau Afioga ma le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. O le a le toe oo ai i se tala Fepuleai. O le a sui tonu lava le mata o le niu i le mataupu tatou te talanoa ai. E vave foi leaga o lea e faagasolo le tatou polokalame. Ae muamua ona ou momoli le faafetai i lau Afioga Tapuala, po o lau Afioga Peitaiga-malie, ia i nei tausaga e tele sa e tulai mai i le tofi, e le faigofie. Ia sa tuu ou tiute ma tuatuanoa faaleaiga, ia ae sa e alo ai o faiva manaia, aua le taitaiga o le mafutaga a Queensland. Ia, e le po malae i le silafia a Samoa ma le au ma le mamalu o Samoa potopoto. I le taimi na e tulai mai i le tofi, e le i i ai lava se taimi na faaletonu ai. Sa lelei mea uma i le faafoega o le tatou mafutaga ma le tatou... E oo foi i taimi e afio mai le faigamalo, Tapuala e le i faapea na i ai se taimi e afio mai le afioga i le Palemia ma le tama o le atunuu ma e foi sa Palemia, e ese foi se vaaiga matagofie i tapenaga a le tatou mafutaga i inei i Queensland. O le mafutaga pito sili lea na mautu, ma le mafutaga matutua foi lea e i ai nei i le tele o mafutaga. Mea foi lea e momoli atu ai le faafetai tele i le paia ma le mamalu o le mafutaga i tama matutua, tina matutua, aemaise ia susuga i faafeagaiga o tama manumalo ma o latou faletua. E le alo ai se ata o se laau le tautua ma le faatinoga o le tatou mafutaga. E momoli faafetai foi i le faafetai i le afioga i le CEO po o lau afioga Seumanutafa, lau afioga Fonoti ma lau afioga Polataivao e tusa ai foi ma lenei polokalame matagofie. Ia aua ana leai outou, ia e leai lenei polokalame. Faafetai foi i lau afioga o le Taitai Tapuala i le faatofalaiga na ala ai ona mafua ona tupu lenei mafutaga. Ia lea ua faafofoga faatutuila Samoa i lenei afiafi. Ae na le toe oo foi se tala puleae i nisi o vaega, ae pau lava ia pau se toa ae tulai se toa e taitai le mafutaga a Brisbane. Ia, e tatalo foi i le Taitaifono fou, ia sagai ane ai o le tai ma lau Vaega Faaupufai, ia aua le taitaiga o le tatou mafutaga i lenei tausaga ma le faasolo i, ia a o le tofi o Fepuleai sa i ai, ia na ona ou faafetai atu i le paia ma le mamalu o Samoa. Si tamai taimi lava sa ou i ai foi, ia e le nanea foi sau tautua, o le a foi sou vaivai ma sou faatauvaa, faamalulu atu e pau se mea ua oo i ai le taumafai. Ia, ae o le mafutaga ia, ua atili na mautu le mafutaga a Brisbane i le taimi nei a Queensland. O le faasee tuagalu ma Tapuala, ae o le a tatou taaalo e matua lagolago le tatou ma le tatou mafutaga ia tupu ma ola. Ia ae momoli atu le agaga faafetai foi i susuga ia Isamaeli po o lau susuga i le tama manumalo, leaga o lea ua i ai foi lou faalupega fou Samaeli, ia o lau afioga i le tama manumalo, ia ua lua la ia tatou tama manumalo lea ua i ai, ia ua lua la faatama o le tatou mafutaga, lau afioga Isamaeli ia ma lou faaaloalo lava. Faafetai. Malo, faafetai i lau afioga Lealolii. Ia, na foi ua avatu foi se agaga o le tatou polokalame Tapuala, ia, mai foi i le afioga i le Aloalii e momoli atu ai ma toe avatu le faamalo. E leai ni fesili i le tulaga o le tatou Vaega Faaupufai e pei ona i ai le tatou faamoemoe. E pau lava nai vaega laitiiti ou te fia faafesili ai Tapuala i le amataga mai foi o le faamoemoe lenei, aua ou te iloa sa tatou le mafuta. Ou te iloa ailoga e faigofie le taimi na tou tauasa mai ai lenei faamoemoe. Ia, i le taimi lenei ua matou agai atu ai, ua i ai le aufaigaluega, ua atili na maualuga ma maualuga le viiga o le Atua ona ua i ai ia le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise foi le tama matutua. E ala ona avatu lau fesili lea, ona na ou vaaia pea i lea po ina ua e faamavae ia le tutulu o nai tatou tama matutua ma nai tina matutua, le mautonu. Ae ou te faafetai foi ina ua moe mai le toa i le tatou lau faamavaega muamua ae le aloaia ma le taliaina, e taliagata e nai tama matutua. A o lea la ua oo mai loa i le vaiaso na se i mavae atu nei, na pei ua faafaigofie e nai tama matutua ona lea sa tupu le ina ua tea ese le latou meia ma faateia i le aso muamua. Ae i le amataga mai lava o lenei savaliga a Tapuala, o le a se vaega sa faapena ona tapenaina, o a foi ni luitau sa faapena ona faafeagai ma lau susuga? Faafetai, faafetai lava i lau Afioga, tatou host po o le tatou taitai o le tatou polokalame. Ia, manaia o lea ua atonu a faafofoga mai le tatou Taitaifono fou, le susuga ia Efeina ia Tuisamau Fata, po o Pai foi Sagota. Ia, e aoga ia o nai vaega ia ou te momoli atu, e a foi nei e timai ai foi lona tulai mai. O le avea ma se taitai o se ekalesia po o se taitai o se lotu, e faafaigofie ia ona tio leaga foi o tagata kerisiano, o tagata e talitonu i le Atua. Po o a la fita i ai, ia e i ai lava le mafaufau foi nei o le ekalesia ma le mafaufau i le Atua. E faapena foi mafutaga faaleaiga. Ia, e moi lava pe luga lalo, po o a ni fatia i ai, ae i ai lava le manatu o mo le aiga, o le tino ma le toto. E le last la, o le feagai ai ma le atunuu, ia, e le faigofie. O Samoa ua uma ona tofu. O le tuufaatasiga o le paia maualuga o tupu mai o le atunuu, o le tuufaatasiga lea o tootoouli o tootookofofi o le atunuu. O tama ma aiga, aiga ma o latou tama, e dio la ma le tagata e toatasi, e le faigofie. E le faigofie. O le agaga tonu lava lena sa ou tagisia ai ia le mana o le Alii ma le faamalumaluga a faifeau e fesoasoani leaga o au o se tagata valea ma faatauvaa. A o lea o le a tio ma tupu ma ee o le atunuu. O le a tio ma le ma le au tootoo loloa, tootoo totofi. Ia o upu a Samoa, ia, e le mafai ona sau le isi tootoo o le isi tu, le isi tootoo o le isi malae tu fua o le malae o le isi o le isi tulafale, ua uma ona totofi. O vaega la na na ou tilotilo i ai, e le faigofie la i lou faatauvaa e avea ma se taitai ua tuufaatasia Samoa, pe a ou tilotilo i le itu lena. Lea la, ou te iloa foi o le tele ia o lou faafofoga mai nisi o matai a tupu mai o le atunuu, na o ese lava ma le mafutaga ona o le tulaga lea o le mea lea na ou manao ai e aumai faifeau, e fesoasoani, leaga e le faigofie ona ou tio ma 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 tulaga i le tupu ma le atunuu ua uma ona taoto ia paia o le atunuu. Ia o le tele o isi matai, sa le fiafia i le o ese ai ona ou faapea po o le a le mea ua ou nofo ai aumai faifeau i totonu i i faapalapala ma faaeleelea, ae leai e le o le agaga lena, ona na ou iloa lelei, o Samoa, po o le a lava fita ma sou o le vasa, e i ai le latou tilotilo ma le latou faaaloalo i mea o faifeau. Pei o le agaga lena. Ia o lea foi la ou te talitonu au ia o le taitaiga o le atunuu, e le mafai e se poto, e le mafai e se maumea, e le mafai e se malosi ona tuufaatasi le atunuu. Pau lava le tagata e mafai ona tuufaatasia, o le tagata e maulalo le loto. O le tagata e maulalo le loto, po o a fatia, po o a upu, po o a saunoaga, po o a mea e avatu, ou te nofonofo ma talitali malie aua ou te iloa, e i ai le taimi e malama ai le Atua ma malamalama ai. Ia lea la na tatou oo i ai, ua masani ai loa le atunuu i lau taitaiga, ia ua taoto lava o latou paia, ua taoto o latou mamalu, o latou faalupega i le tele o taimi, ia ua taoto lava, ia ua aumai le latou faatuatuaga i lou faatauvaa. Pei o le agaga lena na ou mafai ai lava taumafai e avatu se faafetai tele lava i tootoouli ma paia ma le mamalu. Pei o le pau lava lena o le mea na ou taumafai au i ai, o le tuu o le Atua i taimi uma e fai fono, so o se fono e tatau lava ona fai se tatalo, so o se fono e tatau lava ona faauma le tatalo. Ia, o le pei o le tulaga la lena, ia ma lau ma le loto maulalo e talia ai faafitauli. Ia, pei o le agaga lena. Pei o le tali atu lea i lau susuga le tatou host, lau Afioga Fonoti. Faafetai. Pei o tulaga tonu lava lea na avatu ai fesili lena ua e maua lelei mai lava. O le tapena fou lea mo tatou tatou taitai ma le Sui Taitai aemaise le latou laulau ua i ai nei. Taosoina ai foi le latou faigamalaga, ia aua foi le toe tautapueina ia o le toatele foi o le tatou atunuu. Faafetai tele lava Lapepega Malie o lea ua faamanino mai lea vaega, ia le talitonu le faigofie. Talu ai o lea ua tatou lea foi faafofoga mai le susuga tama malolo manumalo. E faatalofa atu i lau susuga, ia faatalofa mai foi i ona ona lea sa fai se faaletonu o le tatou laina muamua, ia ua maea ai foi ona tapena le tatou tatalo. Ia ae lelei pe a saunoa mai lau susuga, ia faafeiloai mai foi ia tatou atunuu o lea, ia ae faatalofa atu ia i latou Falevalu Natapu, malo, faatalofa ia Mei Avito, ia aemaise i latou uma lea mafuta mai Loloua, Levi, Levi, faafetai tele mafuta mai, ia ma i latou uma i luga o upega tafailagi, ia e faatalofa atu ia le mafutaga i lenei afiafi. Ia, saunoa mai lau susuga tama malolo manumalo. E faatalofa atu i lau Afioga i le le host o le tatou polokalame i lenei afiafi. Faamalulu atu foi i lau Afioga i le Aloalii ua le maua atu lau saunoaga ona ua i ai se faaletonu i le tatou alaleo sa faaaogaina nei, ae faafetai o lea ua maua atu le finagalo faaalia o le tatou uso foi po o le tama, se auauna sa galue i le tatou mafutaga, le Afioga ia Faigamalie. O le upu o le tusi e gau lava le sila i le fai. E gau le sila i le fai. A fetaui mea malolosi, e emo uila. E emo uila. Ae a fetaui le mea malo ma le mea vaivai, ona malu lea. Ma vaivai ai ma le mea malo, se i tulou. O le uiga o lea tala, lea ua saunoa Aupepeigamalie. E leai lava se tagata e vale na faia e le Atua. Tofu lava tatou ma le agavaa. Tofu tatou ma le taleni. A tutu uma faatasi tagata poto ma tagata maualuluga, o le a le mea e oo i ai? Feeseeseai, tau, femisai. Aisea? Leaga e le fia toilalo le isi poto i le isi poto. A lea tatou te vaaia, lea tatou te vaaia i le tatou atunuu ma faigamalo o lo o i ai nei. E musu lava le isi e toilalo i le isi. E faapena le uiga o le soifuaga lea tatou te leaga o tatou o tagata. Tatou o tagata. Fai mai le Tusi Paia, amuia e loto mamā aua e iloa atu le Atua. Amuia e loto maulalo, aua e fai mo latou le a? Fai mo latou tofi le nuu. Po o ai le taitai e tulai mai, ae fai e taitai ona o lona poto, taitai o le manatu i lona tamaoaiga, taitai ona o le manatu i lona tamaliiaga i totonu o nuu ma aiga ma le atamai, aemaise o le oloa ma le tamaoaiga, e le iu, e le iu lelei, e fanu, e le fanu. A o le tagata e i ai le tofa fetalai ma le loto maulalo, pau la lea, lea la ua saunoa i Tapuala, ou te faamoo. Faafetai atu i lau Afioga Aupeipeiga-malie i nei tausaga e tele. Tele faafitauli sa aveesia ai oe ma lou aiga, lau galuega ma mea uma na tutupu. Ae a? Sa e faamuamua lou valaauina. Aisea? Leaga na tatou omai i le FAST, tatou te le i omai e saili ai ni tatou tupe. Tatou omai, tatou te omai, tatou te iloa e leai se tatou mea e maua ai, e le totogia ai tatou. A o le ofoina atu o le soifua e fia aoga, soifua auauna, o le moni o le alofa. Moni o le alofa i le atunuu lea na ala ai ona tatou o i totonu o le mea, na ala ai ona ou sau foi au i totonu i i. Aisea? Tatou vaai i lea tausaga e tele o tulai mai le Malo talu ai. 40 tausaga. Ae a? Ua sue ai lo latou tamaoaiga. Ua sue ai lo latou lava lelei, na o i latou ma e tau i ai. Ae faafefea le lautele o tatou? Viia le Atua. O lau faafetai lea i le tatou mafutaga i nei, Queensland Fast. O tatou matua ma tama ma tina matutua le loaloa o le tatou mafutaga. E ui lava ina ua vaai atu foi sulu o le tino i lenei vaitau, toatele nisi o tatou matua, o e sa tatou fai mea faatasi mai le amataga, ua le o toe i ai le tatou mafutaga. A o moomooga ia o le loto e vivii ai pea i le Atua. E le o se lelei o tapuala, e le o so tatou viiga, a o so tatou aoga e viia ai le Atua, ma mafai ai ona tuufaatasi tatou i le loto e tasi, ina ia maua se viiga o le Atua i le galuega na tatou. Lea ua tu le Malo, tu le tatou Malo, ua tau lo tatou ai. Ae a? O lou manatu, e le faapea a ua tu loa le Malo ma tau le ai ona a lea, toe nofo lava lea o tatou ma vivii tatou i ni mea ua mafai ona tatou faia. Ae tatou galulue ma le loto maulalo, faaauau pea le tatou mafutaga. Faafetai. Ia pau se toa ae tu se toa. Pau atu se toa ae tulai mai se toa. A o lea ua saunoa au pepega malie. O le ala lea e mafai ai ona maua se tatou taitai lelei. Pe afai o le tagata e lagonaina le loto maulalo, faamoemoe ma faatuatua i le Atua. Aua na o le Atua e mafai ona maua ai lo tatou fimalie. Fai mai a Laauli, tapena tatou nei mo taeao. Tapena e oe lea ua e tu mai le foe, le isi e fai ma sui ia te oe. Aua e le fai mo tatou lea, le fai mo tatou. Ae faafetai tele. Faafetai atu i tou afioga i tamalii. Lua susuga i le media, lau susuga Afioga T, aemaise foi lau susuga Polataivao, Ia ua tatou le mafuta ma le susuga i le tatou CEO ia Ron. Ia e le faigofie le galuega. Faafetai tele. O lea ua tulai mai le tatou faamoemoe o le tatou YouTube channel le Queensland. Ia o le ai lea o le tatou mafutaga. O le ai lea o le tatou mafutaga. Faigofie ai ni tatou fesootai. Faafetai i le faamoemoe ua tuanai pei ona saunoa le tatou uso ia Aupipigamalie, Malie, mo le loto e tasi. Loto e tasi. Māmā le avega i le tele o lima. A o le tele o sulu, malama ai figota. Malie. Ia o lau faafetai lea, faafetai i lau faigaluega, lea foi ua oo lau saunoaga i le tama ia Tauaana, ia o le faatonu foi o le Matagaluega. Ia, viia le Atua ia i latou uma o lo o lagolago mai ma manatu mai i le galuega o lo o tatou taumafai e fai. O lea ua faaseetuagalu foi lou nei faatauvaa. Ia pei foi ona malie i lau saunoaga Fonti, faatalofa mai ai foi ona o lenei aso ma le faamoemoe. Faafetai atu i le afioga ia Polataivao sa matou auai i le sauniga. Ia pau o le mea ua tuumuli mai no isi fuafuaga, ia e le i maea le faamoemoe o lenei aso. Ia ua le maua ai sau teutusi, ia ae faafetai tele le lagolago mai i le faamoemoe, ia e le o mea ia. A o le loto uso ma le manatu i le mafutaga, ia lea lava ua tualualu mai e fai oe ma sui o le tatou mafutaga i lenei aso ma le faamoemoe, ia o le faamavae atu i le Ekalesia. Ia, o le faamatalaga lea. Afai foi toe vaavaai ane i se isi taimi ua ou le ali le atu, ia fai loa le tala a le toeaina foi lele. Pulou le ia afu ma le povi, ia ae ui lea, ia e leai e le galo ia te au tatou. Ia manuia tele lenei aso ma le faamoemoe. Malo, malo faafetai. Ia ua pau le saunoaga matagofie ia a le susuga foi po o le tama malolo manumalo. Leai e le o se ula mo tatou, o le ula mo le tatou laulaufou. Faamalo lea ua e tanoa faalele aemaise foi le faafofogaaga a le tatou atunuu. Se ai se faamoemoe i se taimi ia ona lalafo atu lea ia aua ia e tulaga foi pei ona i ai lenei aso. Ae o le tatou faasoa foi tulaga o le tatou faamoemoe, ae muliai ia ona lafo atu lea tusa ai ma le faamoemoe maualuga. A o se faafetai foi aua ia le loloa foi o tausaga o e galue foi i le Ekalesia ma aemaise foi le Ekalesia Aoao. Ia o le a avatu ia le avanoa lea po o fia saunoa mai. Masalo ua tatou le i auai analeila ona sa ou i ai foi se totogia faale-Ekalesia. Ae ana ou ia tatou te feiloai nei ae ou te nofonofo se uma se i maua mai lau toe tusi. Ui lea, o le vaega lea mo le ia afioga foi. Ia ai pe i ai se ia aemaise foi Polataivao, ia a o tatou te le i sei o tatou mataupu fia faamalamalama. Ia o lea ua tatou te faasoa ma talatalanoa, ae faafetai i lau Afioga i le tatou host. Ia, na o se fesili e tuu atu Ia, e toe fai atu se tala. Ia. Ia, ua lelei. Ia, o le ma oo mai i Ausetalia nei i le, o le aso 5 o Tesema i le 1990, na matou laueleele ai i laufanua o Kuiniselani. O le aso 8 o Tesema i le tausaga lava lea e 1990, na osia ai le feagaiga ma le Ekalesia i Logan City. Ia, o lea la ua, ua malolo le faifeau, a ua fia tausaga talu nei nei. Ia, o lou nuu nei na ou fanau ai, fai mai le isi tamaitiiti sa a le matou nuu, na oo mai loa i Niu Sila, fai mai, a se, o i la lea na ou fanau ai. A lea la ua ou iloa nei, o Kuiniselani lava na ou fanau ai. Malo. Ia, e le na o se tasi se ekalesia ua tupu mai i le ekalesia lea na mai i Logan East, a Logan City. Ia, a faitau i ai EFKS lea ua tupu mai ai, ia masalo ua ova atu i le 10 EFKS na tutupu mai i le ekalesia lea. O le lona tolu lea o ekalesia EFKS i totonu o Queensland. Muamua, Ipswich, la i ai nei Kerita, Leopena, ia lea ua faaseetuagalu ua ese foi le itu agai i ai. Ia lua lea o le ekalesia lea Brisbane, sa i ai le toeaina o Samuelu Tuiai, ia na sosoo mai ai lea ma le susuga ia Milo Faleava. Lona tolu, ia le ekalesia la lea i Logan City, lea la lea ma i ai. Ia, o le peiseai o le faamatalaga lena, o le soifua foi o taumafai mo le Atua ma le galuega na valaauina i lenei oo mai i nei i Ausetalia. Ia ua ola ae foi lau fanau fai mai o le latou nuu lenei. Ua fiu i taumafai e o i Samoa, ua le fia o, fai mai e le fia o i Samoa e manaia Ausetalia. Ia. Malo. E saunoa mai Polataivao. Le o le faafetai i le saunoaga malamalama a le tama malolo manumalo. Se foi le matagofie ma le manaia foi o le sauniga sa auai atu i le ia lenei aso ma le faamavaega foi a le lau susuga i le tama malolo manumalo ma le faletua ma le paia ma le mamalu o le Ekalesia. Faamalulu atu i le ia ua le mafai ona tatou faaiuina ia tapenaga ma sauniga ia ona o nisi o tuatuagia ma fuafuaga o lenei aso. Ia ae matagofie ia lau Afioga Fonoti, ia aemaise foi o Afioga ia Aupeipeiga Malie ma le Afioga i le Aloalii, ese le manaia o le matou mafutaga. Ia ae ua lelei foi ua outou le auai atu i ia lako i ke kusi ale koe i koe lako ai le faasoa le susuga i le faafeagaiga ia outou. Ae ese le manaia o le matou mafutaga i lenei aso. O lau fesili lea e tau avatu lau Afioga Aupeipeiga Malie, ono tausaga lea sa e pale mai ai ma taitai le tatou mafutaga i Queensland nei. Ia, o a ni sini foi lea sa faapea ona mamoe mitiga a lau Afioga a o tulai mai i le foe i le taitaiga o le tatou mafutaga. Ia, aua o le upu moni lava e le faigofie e pei ona e saunoa. E le faigofie le tau faamaopoopoina o Samoa, ia aemaise lava nei atunuu e eseese uma afioaga ma paeaiga ma alaalafaga e afifio mai ai lo tatou atunuu. E le faigofie la le tulaga e pei ona e tulai mai i le taitaiga o le tatou mafutaga. Ia, ae faafetai i le Atua o lea ua maea lau 6 tausaga, ia, a o lo o faapea ona molimauina pea ma o matou vaaia, ia, le tulaga maopoopo o le tatou mafutaga. A o a ni sini a lau Afioga Aupeipeiga Malie, ia, i lenei 6 tausaga ua mafai ia ona ausia, ia, e le tatou mafutaga, ia, talu ona faavaeina mai i lenei 6 tausaga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai lava i lau Afioga Polataivao, manaia si fesili aua e aoga pe ana fai atu o le O le a foi nei o le mea muamua lava sa faamuamua ia te au le mafutaga. Muamua, e le mafai ona ou faia se mea e se taitai. O a ni polokalame, e le mafai ona ou faia, a faapea foi ko 10 laulau pe ko 12 laulau, e le mafai lava e le laulau e ko 10 pe ko 12 ona faatino ni fuafuaga mo le faigamalo po o le tatou FAST. O lau mea la na fai, na ou faataua tagata. Sa ou faataua ia le mamalu le foi nei le tatou mafutaga, tagata uma lava e omai tatou fono ma lesitala. O le uiga o le upu sa ou faataua, mataulia foi a faapea e te taitai i se mea e fou oe i se tagata, e makemake oe i le tagata. Ai foi la sau ni tagata e sue ni ana tupe, ai a se a. O le taimi muamua o le 6 masina, e tasi, pau lava le vaai e tagata ua tele mafutaga e o i ai e le umi. Tele mafutaga e malepe. O le latou mea muamua lava e matai ai le Taitaifono, ia, se tatou vaai po o le a le umi. Po o le a le a, sau foi e sue ni ana tupe, tusa o manatu lava leaga e maua foi ia te au. O le mea sa ou faia, sa ou allow-ina tagata se i masani ia te au. Na ou allow-ina tagata e faamasani. O le uiga la o lau tala, tele o fonotaga mai le amataga, e fai mai lava tala i ou maka. Se tulou, leaga e tatau leaga la e le o latou e le iloa po o ai le tagata. Lea o le a sau foi e saili ana tupe ma sue tupe. O le tele lava la o tala e le mafai ona ou taliga. A uma la, e uma loa se fono, ou te alu sao lava i le tagata na foi nei na tele mai sana faasea ma fai mai, ou te alu atu faatalofa i ai ma akaaka i ai. Leai ma sou tali leaga foi ou te iloa, e le o malamalama le tagata lena i te au, so I need, e tatau ia te au ona prove myself first i tagata. O lau move lena sa fai, o a faafitauli, o le tele lava o tagata ia na matua toe lagolagoina au mulimuli after 1 year, o tagata sa faasea ia te au. Ae ou te le i tali ai, sa faataua lava ia te au. Mea foi na so se tatou fonotaga po o le a le vevesi, e le mafai ona foi ia, ona ou tali se tagata, leaga o lou faatoese. Ese le aoga o mea ia e tolu na ou fai, na fai ai le tatou mafutaga. First, say sorry. Pe fai lava se mataupu o la ta te iloa o ta te sao, sao lena. Yeah, sorry. Yeah, sorry. Pa ua ka mea sao. E fai o sorry, leaga foi e ala ia sao. Once o ke fai atu loa say sorry, sorry. Lua, apologize. Ngā toku faafofoga i tatou fono, tainane a o au le sao, ae sau faalea, e uma i fau o faatoese, ia faatoese atu, faamalulu. Ae mea mulimuli, admit I'm wrong. Tele o mea e fai, tiga na ou loa ou te sao, ae ou te tago atu ia, faamalulu atu e sao au ke sese. O mea la e e tolu na ou faaaogaina. Upu moni lava, mea la e tolu na ou faaaogaina, lea la ua oo mai i le 6 tausaga, ua le mafai ona, ua le manao tagata malolo aisea? Po o a faafitauli na faataua ia te au tagata aisea? Ua e vaai la i tatou fuafuaga uma ia e fai, tatou event tetele, le afio mai o le Palemia, o tatou uluai seleselega, tatou tutoatasi, o mea tetele, o ai e le faia e au ma le komiti? O le tupu ma ee o le atunuu, aisea? Leaga o la ua latou masani ia te au. Ua latou, ua lautiga au ia latou, latou te iloa lou toga tagata. Po o le a le sese, se apologize, e le oti se isi. Se faa say sorry e te le a. E te le mai ai. Se apologize ma admit, tainane a oe ke sao ia. Faamalulu, ke fai soo ia i tatou fono, faamalulu atu malie lou finagalo e o tama ia, ua ta sese foi, ua sasi foi. Ae la iloa uma, ae vaai la i le vave a, e le taitai lava la alu na tama, o koe tiga, e uma i fau koe sau fusi a faataitai, mai le manaia, o la la koe fautuaga a fai faafofoga mai tatou Taitaifono fou, please, do that. Na talitonu la ia i ai, e oo atu le isi 2 tausaga po o le isi 5 tausaga e te fia alu ese. Pei lava o le mea lena na saunoa mai ai, ua fiu faatoese. Ua I mean, ua fiu faamavae. Ua fiu faamavae ngana tuuga sili. Ia, pei o le tali atu lena i lau susuga ma lau faafesili. Malo. Malo faafetai. Toe tasi lava lau fesili, faamalulu atu i lau susuga i le host. Toe tasi lava lau fesili i le mo le tatou Taitaifono, ia ma lau fesili e tasi ia Fepuleai, ia ona maea lea o fesili faamolemole Fonti. Ou te iloa o le tasi le isi sini sili ona taua i le tatou mafutaga talu ona e tulai mai aupeipega malie. Ia aua o lou taimi lea ua tulai mai le tatou faigamalo. Ia ou te iloa o le moemitiga lea sa i lau afioga ina ia pale mai le tatou faigamalo, aua o le mafuaaga lea na ala ai ona tatou o i i e taumafai le tatou mafutaga. Ia lea ua mafai ona silamio ia Samoa atoa ia i lou sao taua e pei ona e tulai mai, ia aua foi le faatuina o le tatou faigamalo e pei ona tulai mai. Ae o lau ua tupu ma ola, ua fai si toatele o le tatou mafutaga lea ua i ai, e o atu nisi, ia ae faaopoopo mai nisi. Ia, ae ou te iloa lona tau amataina pei e foliga mai foi lea e tau le toatele, aua e pei e faapena lava le aluga o le soifuaga, e tau e amata lava i si mea laitiiti ia ma tupu. E faamanatu maua e maua i lau afioga ia se fuainumera foi lea na amata ai le tatou mafutaga i lona tau amataina, faamolemole au pepega malie. Ia, malo faafetai. O lo o ia au le aka o le a foi nei o le matou fono muamua lava ina ua valaau mai le a foi nei le susuga i le Laauli o le Malietoa i fia amataina. Na fai lea o le fono muamua na valaau mai loa tago loa luga o le tatou FAIP, announce loa lea o le tatou fono. Ia o le tatou fono na e le pe na o le 22 tagata la na ou faitaua la i ai, tagata na i ai i le fono amata. E le i leva la le fono lena, ae amata atu loa, ia na oo loa lea i lalo pe na o le toavalu ea tagata sa i ai. Ae ua o ese uma le amataga lena. Ia o le toavalu lava la lena, lea sa taofiofia mai ai lava. O le manaia o le fesili lea ua aumai e lau susuga i le taimi nei, ona o le fesili lena sa i ai i le amataga lava i le fuafuaga o le mafutaga lenei, ia sui le faigamalo. E le i faapea na create le tatou mafutaga lenei o le FAST tonu Queensland mo so tatou lelei, mo so tatou tautaua, mo se matautia o Queensland. Leai, na fau, na create e fesoasoani mo le faasuiga o le faigamalo. Lea tonu lava, ua oo mai i le taimi lea o le 21, 2021, tu mai le faigamalo lea na malo mai ai ia le FAST. E le i faapea na malolo ai faafitauli, na tou silafia. Seia oo mai le taimi lenei, o lea lava e le o settle le tatou faigamalo. Ae o le sini taua lava sa amata mai ai le na mafua ai ona create le tatou mafutaga lenei, o le ina ia mafai ona suia le faigamalo. O le viiga lea i le Alii, o lea ua sui, o lea ua mafai e le tatou tautiga o le paia ma le mamalu o tupu ma ee o le foi nei o Samoa i fafo, lea sa togimaa uma, ua suia le faigamalo. Pei ona fai atu lau tala i le tatou, e i ai le tatou faatalanoaga na fai foi mai Samoa. O ou alu atu nei i Samoa ou tilotilo i le tele o le faaeaea mai a le faigamalo a le FAST mo tatou i fafo. Na ou manatu ai lava lea i le tele o tupu ma ee o le atunuu lea e le o oo atu i mea ia e tupu i Samoa. I lota mafaufau talofa e i tama ma tina tupu ma ee o le atunuu lea i fafo, i le tele o le latou sao lea na ave i Samoa. Lea na fesoasoani mo le a foi nei mo tatou mo le tulai mai o le tatou faigamalo. Ia pei o lau tali atu lena, ae e le i faigofie le amataga. Pei lava ona ou fai atu, na sau lava le mafutaga, sau sau lava 30 toe o le 15, toe sau sau lava o le 60 toe o le 40, e faapena lava. Ae ina ua, o lea foi a faapea e te fia iloa se mea e you need time. Pe a e fia malamalama i se mea, e le mafai ona e iloa, a o le umi i ai o tagata ma matou feagai ma tatou feagai, lea la na mafua ai loa na ona tupu ma ola le tatou mafutaga. Ia pei o lau tali atu lea i lau susuga i le tatou lau Afioga Fuakaivao. Malo, faafetai. Toe tasi lava lau fesili faamolemole Fonoti, ia ona maea atu loa lea o au. Ia. Na lau Afioga Puleai, ia ou te iloa o lea sa e tulai mai foi i le ia aua foi le faafoeina ma le taitaiina o le tatou Matagaluega, aua foi le taitai le sailiga o seleni aua le tatou mafutaga. Ia, o le a sa oe foi silasila i le lagolago atu o le tatou atunuu, ia aua e pei o le toatele o le tatou mafutaga e pei ona taua e Fonoti, ia o le toatele o le tatou mafutaga o le aumatutua. O le a sau silasila e i ai ni faafitauli, ia po o la sa matua tele le lagolago atu foi lea a le tatou mafutaga i taimi e fai ai tatou sailiga seleni. Ma le agaga faaaloalo. Muamua ona momoli le faafetai tele i lau susuga po o lau Afioga Pulakaivao mo le fesili. E ese le manaia o le fesili. Taliga e fia faalogologo i lenei afiafi i le tatou faasoa, aemaise o lua susuga po o lua afioga. Faafetai foi i le tama manumalo i le faasoa. Mea uma lava e tele manaia o le faasoa. Lua o le faasoa a lau Afioga a o paipaiga malie, e sao lava lau saunoaga. E te le i afio mai totonu o le polokalame, oi o le mafutaga lenei e sue ai se sou tamaoaiga pe sue ai sou tamaliiaga, I mean no, sou a foi. Ae ese le manaia o le mea na fai oe ma faataitaiga lelei, Tapuala. Aemaise foi ia lou foi vaivai ma lou faatauvaa. Tele ia o sau lesona ua maua mai ia te oe. Saolele lau Afioga, o le tele o taimi e te sao ae te nofo ma faasese le mea sao. O oe lava e te sese. E te say sorry i le tagata ma e faamalulu mai. Tele ia o mea ou te iloa Tapuala ou te faasoa atu ai ma ou tufa atu e ae e sese. Ae pau lava lea o lou siuleo, malie Fepuleai. A, ua ou sasi foi, ua ou sese. Ae ou te iloa e saolele lau saunoaga. O le tagata lena o le taitai, o le taitai ausili lena. Ua iloa uma foi e Samoa, iloa foi e le Malo o Samoa lau tautua. E le o po malae i le silafia a le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo lou tulai mai le tofi. Ia, o lea la ua e faaseetuagalu, ia pei lava ona ou fai atu, e pau se toa ae tulai se toa. Ae se i ou tali atu i le faafesili a lau Afioga Polataivao, taua ia o le fesili. O lou foi savalivali atu i totonu o le mafutaga a Kuiniselani, ou te le i alu atu ou te alu atu e sue se sue se so'u lago i totonu o le mafutaga. Leai. O lau alu atu na ou manao e sui le Malo. Lua, ou te alu atu ou te lagolago. Pau lava na o le lagolago Fepuleai, fai mea sili mo le Malo, fai mea sili mo tagata. Tatou te o i le amiotonu ma le amio sao, pei ona saunoa le Laaulialemalietoa. Tatou te o a saili amiotonu. O le mea foi lena ou te le alu ese lava ma le ituaiga mea lea o le saili o le amiotonu ma le tautala sao i mafutaga faapenei. Tele ia o faafitauli i totonu o mafutaga. Ia, se i avatu lava lau tala o le isi mafutaga fou lea ua tulai mai totonu o le tatou aai o Kuiniselani. E le i faapea la ua faavaivai ai tagata matutua, e momoli faafetai tele i tamalii o failauga o le paia lasilasi o Samoa aemaise tama ma tina matutua, tuaa sinasiga o lo o i totonu o le mafutaga. E ese le taua o tagata nei i lau vaai. O i foi lea e fanau mai ai le maopoopoga alii nei i le tatou mafutaga. Ou te le faafitauli, ae o lo o tui lava le mulipapaga ma latou taputapuai aua faiva o le tatou Malo. E le o mafai ona o ese. Ua atili ona malosi le tatou mafutaga. Ia e oo foi i le faafitauli lea na tulai mai nei e le i mamao atu, ia lea sa outou silasila ma tagai i ai. E le i faigofie le momoliga o le tatou mau i Samoa. Ae o le mea tonu lava lea e tau o le taitai lea e i ai lau Afioga Tapuala, ou te le selu atu, leaga o lea ua ou vaai i ai ma ou talitonu. Ae so o se tagata e alu e fia taitai, e le manuia. So o se tagata pei ona saunoa le faifeau manumalo e faamaualuga ma alu e le manuia. Ae o le tele o tagata ma taitai ai nei aemaise tele o vaega ia ua omai nei, e tele le uiga foi lele o le fia lauiloa ma le fia maka muamua. Mea na ala ai ona o isi tagata e fia taitai, o tofi. O mea nei o tofi, e leai se taua, e le taua tele. Taua le anofale, tagata ia i totonu o mafutaga. Taua atu tagata matutua i lo nisi lava. A i ai la le faamalumaluga lea i totonu o mafutaga pei o le tatou mafutaga, lea la e maopoopo ma mautu ai so o se taimi foi lava ua tulai mai, e le umi. Ae o le a foi le tatalo ma le faatagitagi atu i le mamalu ma le paia o Samoa, e le i uma atu lau sau tala e fai atu a ua saunoa mai le mamalu o le atunuu ma tou afioga, tatou o na, tatou faia le mea lea, fai mea sili. A lea ua tatou vaai so o se tatou events lava e fai e le mafai ona faaletonu. E oo i le taupaki mai o alo ma fanau, aemaise foi a oo se tatou taumafataga, o i foi na ou iloa ai le fai mea lelei o tagata i totonu o le mafutaga nei a Kuiniselani. E le i uma atu se faamatalaga a ua pogi faatasi se faamoemoe. Mea foi na lea e manuia ai le tatou mafutaga. Ia, ae o mafutaga ia lea ua omai nei ma taumafai e faaleaga le tatou mafutaga, e le mafai ona, e le mafai ona last. Leaga foi e ese le mea la e omai ma latou. Ia, lea na omai faaletonu ai le mafutaga nei a Kuiniselani. Ia na o loa lea ave le tala sese ma faasese le tatou mafutaga. A la e soifua le Atua. Na o le Atua la e silafia le loto o le tagata. O le loto o le tagata e manao ai le Atua. E le manao le Atua iā oe po o le a. Pau lava le mea la e finagalo ai le Atua, ia sao lou loto ma lou finagalo. Pau lava le mea la e finagalo ai le Atua. Mea foi la na le manuia ai tatou mafutaga ma, leaga le fai sao tatou mafutaga. E le pei o isi mafutaga e leaga e tele o tagata e omai e mea o tofi. Ae le o tofi e taua, e taua tagata la i totonu o mafutaga. O latou foi na le e pau i ai le mamafa ma le avega. Na o tatou e taitai, ia o latou e faatinoga. Mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai, a o faafofoga mai i luga o upega tafailagi le paia ma le mamalu tina ma tama matutua o mafutaga Kuiniselani. Faamalulu atu asuasu atu vai malu i puega. Avatu foi se faatoesega ma se faamaualoga pule ai i le taimi na tatou mafuta ai. O le a foi se leo ua paopapa latou faafofoga, faamagalo se vaivaiga ma se valea pule ai. Ia a o le tatou mafutaga i lenei afiafi, ia faafetai i le Atua o le mafutaga ma lenei laolao matagofie o tatou faasoa ai. Ia ae momoli atu le agaga o le faafetai, manaia le fesili mo lenei afiafi. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Faamalo, faamalo faafetai o lea ua manino foi ia vaega foi o saunoaga la ia aemaise foi ia tulaga pei ona faafesiligia foi e Polataivao le susuga i le, ia, le afioga foi ia Tapuala le susuga ia Pepega Malie, ioe, manino lava ia le saunoaga ma faapena foi ia le aloalii. Faafetai tele mo le sao taua. E taua le tatou, ona o le tulaga lea e i ai le tatou mafutaga i le afiafi nei, ua le o toe i ai i totonu o le tatou Komiti po o totonu o le tatou laulau, o tatou la lea tatou te faasoa, ia, ma ave ia se ula manogi, ia, aua le tatou Komiti fou ma le tatou luitauina ai foi le latou tapenapenaga. Masalo se aso o le vaiaso fou, ia, o le a aumai foi i luga le tatou, le Afioga foi i le Peresetene ma lana laulau a fono, ia, ma tatou faatalatalanoa i le tulaga foi o le a tapena i ai lo latou taeao. Ae pei o le aoga o le tatou faasoa i lenei afiafi, Ioe, o le lu'i ma le ula foi lena, ia mo nai o tatou Taitaifono ma le latou Komiti, ia ua faapena ona tapena foi e le Atua, ia aua le tatou faamoemoe mo le agai i luma. O le vaega taua na aumai e le susuga foi ia po o le afioga i le Pepega Malie, o le loto maualalo. Ioe, e ese le taua ia, o le isi mea ta te iloa ai le taitai, pei ona fai atu, ou te le selu atu le tala lea. I le malaga lea na malaga mai ai ia le tatou le tatou faigamalo, a o luluti na le luga lalo foi le tatou faigamalo. Agai mai nei, ala ou te le talanoa foi lele tulaga ae le taimi lea sa na tapai loa le ipu foi a le afioga foi a o avea ma Taitaifono le susuga ia Tapuala, afioga ia Tapuala. O ina na ou iloa ai le valaaulia, le valaauina o le tagata la e na te iloa ma vaai mamao. A te manatua le aso lea, na gagana ai Tapuala i le upu faapenei, o le faamoemoe lea, a tou le faia le mea lea e aumai e le Atua, e malepe foi le tatou, e le i leva ona o atu i Samoa, ae faapena loa ona malaga mai loa foi nei ia le susuga foi ia Olo Fitivaai, ia, e tagisia le tatou seleni. O ai sa tua i ai? Le afioga ia Fepuleai Silila ma lona aiga. E le galo le alofa pei ona fai atu, e manatua pea Pule, ae galo faalaeau. La outou galuega lelei, ia ma lo outou fatuaiga tausi lea, lea na manuia ma alofoe mai ai ia, ma toofoe mai ai le tatou faigamalaga, lea ua tini lau, e ui lava o lea e lukaluka lava le gataifale o le tatou faigamalo ma le tatou nuu i lenei vaitau, ia ae pei o outou sa outou toomua le sa folau o le tatou atunuu. Lea lava ua oo mai i le taimi lenei, ia lea ua sui la, ia laau o le faatoaga, o le tatou galuega ma le tatou faasoa, ia mo latou o lea ua tapena mai e le Atua, ia aua le savaliga. Tasi lena vaega, ai se vaega e saunoa mai ai foi le tama malolo manumalo, ia a o tatou i ai pea i le vailiu lea. Malo faafetai, ua le maua atu lava le tele o saunoaga i isi, ae pau lea o lea e kilia mai ia lau saunoaga ma le susuga ia Pepega Malie, ae le i maua atu le finagalo o le susuga ia Puleai ma Polataivao, ia ou te le iloa po o le faaletonu. A o lea ua maua atu iu o lau saunoaga e tusa ai ma le faamoemoe o le tapenaga mo e o le a tulai mai. Faafetai. Pei foi ona fai atu se faamatalaga, o le mea lea o lea e saunoa soo ai le tatou Taitai Palemia o le tatou Malo, e tapena e tatou nei mo taeao. E tapena e tatou isi e sui ia i tatou, ina ia tuu lelei ia le galuega ma le feau. I se mea e mataga ma se mea lelei lou alu ese ma le tiute ma le tofi sa e i ai, a o la e malepelepe ma le atoatoa ma le mautonu e o le a omai e tauave le feau. A o le agaga faafetai lea i le Atua i lau Afioga Aveigamalie. Lea lava ua tuu tuupo galuega, tuutau ou faiva. O lea matou te matauina. Mea foi na sa faigataina ma taliaina lau faamavaega. Leaga lea ua e faamavae i le taimi o lea ua lutaluta ai le tai i le faamoemoe o tatou ma le toatele, e le o mananao e te alu ese, ona o lea e i ai mea ia e tutupu i le tatou mafutaga seivagana ua taotagamalie. Paitai, e aumai lava e le Atua le taimi, e aumai foi e le Atua le tagata, le mamoe e osi ai le taulaga mo le lumanai ma le faamoemoe. Ia atonu ua tele se aoga o ia tapenaga mo i latou o le a tu mai le foe. O i foi ina ua faapea ua malolo ma le galuega a le Atua. Ia ae le mafai ona malolo ai ma le tatou faamoemoe i le tatou mafutaga. Afai e i ai se aoga, ia e lagolagosua pea ma auai pea i mea uma aua se manuia o tatou. E le gata i Samoa, pei ona fai atu se lagona, o lea ua tu le tatou faigamalo ona o le faaletonu pea. Ae tatou te le faavaivai aua o la e sisila mai le Atua. O tatou tagata talitonu faatuatua i le Alii. E le mafai ona toe aveesea e le Atua lana valaauina ma ana faamanuiaga i e ua ia filifilia e fai ma taitai. A o tatou, tatou vaai mamao po o le se a se mea lelei mo tatou lava ia. Tatou fanau ua ola ma soifua mai lenei atunuu o Ausetalia ua tatou o i ai. Ia, o se vaaiga lena mamao i lou faatauvaa. Le a sa tatou mea e fai mo le manuia lautele mo tatou. Ua amuia Samoa, la ua tafe ai le susu ma le meli. La foi ua ave e le Malo le tele o fesoasoani. Ae faafefea tatou ia e tautua mamao atu i fafo? O le a se mea e fai mo tatou? Ia tatou taufai tatalo faatasi i le Atua. E i ai lava tele lava mafaufauga ma lagona e fia faaalia aua se lumanai manuia o tatou i lenei atunuu o tatou nonofo ai. Ae le faigofie ona tatou faia. Se i vagana o tatou limalima faatasi, loto faatasi, tuu i le Atua o tatou fuafuaga ma tatalo ina ia mafai ona au mai e Ausetalia ni fesoasoani mo tatou e atinae ai lo tatou nonofo ai i lenei vaega o le lalolagi, ia ma le faamoemoe na ala ai ona fai le tatou faapotopotoga o le FAST Ausetalia o le Kuiniselani. Ia, pei se o le toe talanoa atu lea i tulaga ia, faafetai tele mo le avanoa. Malo, malo, faafetai tele lava o le tama malolo manumalo. O le vaega tonu lava lea o lea sa faapea e avatu ai se tatou faamatalaga ma tulaga faapena, ia o sila faafofoga foi ia le tatou. O le vaega tonu lava lea ua saunoa mai ai le tama malolo, ia o le tatou tuualalo lea lea ave mo le tatou tatou vaega fou lea e tulai mai nei. Ua moni lelei saunoaga, la ua tau lau le faamoemoe o le tatou Vaega Faaupufai ma ua tulai mai. Ma i lou lea talitonuga, o le taimi nei, o lo tatou lotoifale ma le tatou anofale. Lea ua tu le fale, lea ua tu le fale sa tapenaina ia a avea foi le afioga ia Pepega Malie ma Tapuala ma ma i latou nei ma outou sa outou toofoeina le tatou sa, lea ua tu ma ua matagofie ia le fale. O le taimi la lenei, ua tatou tapena loa tatou i le tatou anofale. O le a le anofale? O totonu lava o le lotoifale o le tatou aai Kuiniselani. I lau lea talitonuga, ia o le a lafo atu pea i le tatou mafutaga, aumaia ni outou finagalo i le vaega tonu lea e faasoa atu ai. Lea ua aumai e le tama malolo manumalo. Ia malo, manaia le faalogologo atu foi a o faafofoga mai Samoa. Pei ona fai atu o taimi taua ma taimi pito i sili nei ona taua o le faafofoga a le atunuu. E faafetai atu i le tatou team, media team. O le tasi lea vaega lau susuga i le host, lau Afioga Fonoti, o le tasi ia vaega e tatau ona ou tago e faataoto atu foi nei ma faailoa atu, e fesoasoani i le tatou i le tatou nofoaiga fou lea ua i ai le susuga i le tatou Taitaifono fou ma lona Sui Taitai. O lau tulai mai, po o a faafitauli e tutupu i nei Queensland, faalotoifale, e le mafai le mafai ona ou taua i Samoa. Ou te taumafai lava au ma le Komiti e sort it out. Leaga o le, o le, o le, o le matafaioi a le Taitaifono e deal ma faafitauli nei, e leai se mea o le a tau ai fua i Samoa. O le mea foi lena le tele o taimi ma talanoa ai ma le, ma le foi nei ma le afioga i le Palemia, e aumai lava lana faafetai, ona na o tatou mafutaga e le, po o a faafitauli e le faapea ua i ai ni taimi ua ou vili atu ai, ia o lea e i ai le mea lea e tupu i le matou komiti o i ai le faafitauli lea. Never. Ona foi ou te talitonu, e sili atu le tetele o faafitauli la e deal ma le Palemia ma le tatou ma le tatou komiti, nai nei tamai faafitauli. Afai la ou te tago e lafo i Samoa faafitauli, o le a la le aoga o toe Taitaifono ai? O le a la le aoga o toe avea ai Taitaifono? O le matafaioi lena o le Taitaifono. O a faafitauli nei, deal with it, involve, tago e sort it out. Ae le o se tamai mea lava vili Samoa. Pei o le mafuaaga tele lena lea ua na faalavelave lea na tupu nei nisi foi o tatou mafutaga ia na aveese atu, lea na tupu e toe o lava latou momoli faafitauli i Samoa ma mataga mai ai. Ae leai ou te le faapena. La ua tietie loa atu, e le taitai logoa le, a faapea faapea mai se ekalesia po o se mafutaga po o se faalapotopotoga o latou e leai ni mea faafitauli, ou te tau atu lava o le pepelo o le mea lena. So, mea lava ia e i ai ni tagata e ova atu ma le toasefulu, leaga e eseese loto. A 50, a 1000 tagata, 1000 foi loto eseese. E faafefea la ona agree i le mea tasi loto eseese e fa. Lona uiga la, e tatau lava ona i ai se argument, e tatau lava ona i ai se feteenaiga. Leaga na fai tatou e le Atua e eseese ona finagalo. A fai mai la se isi e leai faafitauli, o le matua pepelo. O lau tulai mai, ola faafitauli, toe apai lima. E le iloa e le o faapea o oo i Samoa aisea, that's the part of my job. Ina ia mafai ona foi nei ona faaaoga lou taitaiga, aumai uma lou poto e taumafai ina ia sort out ni faafitauli, se i vagana ua ou vaai atu ua le mafai, ua uma uma ua le mafai, faatoa oo i Samoa. A o le a le mea ua toe o atu lava tagata i inei ia ave sao i Samoa, ae a? Ae leai ma ni faafitauli o tatou mafutaga. O le tasi lena vaega taua. Lona lua o vaega ou te tago e faailoa atu, i taimi na vevesi ai le tatou faigamalo lea, ia o le tiga o tagata agai i le a foi nei i tulaga ua tupu mai i le tatou faigamalo. E fia ave la latou finagalo ia i le a foi nei i le tatou tama Palemia. Ia na tou silafia afai tatou fono lau susuga i le Taitaifono faamolemole, e mafai ona logo atu i le Palemia e tatau ona fai le mea lea a, e tatau e avatu le matou manatu lea. O lau lava tali i le tele o tatou maf, ia taatia mai outou finagalo, taatia mai. Ae amata mai le Palemia, toe afe o avea i ai. O le tatou matafaioi, we are supporters. A o le faiga o, o le faiga o faaiuga, o le faiga o a foi nei o tofiga ma faaiuga e fai ai le faigamalo, o le mea lena tatou te tatalo ai ma le Palemia. A, o le tele lava la o le mafutaga e faapea mai, a toe fai tou fono faamolemole fai atu i ai, ua tatau ona fai se fuafuaga ia ia, po o le a le mea ua le fai ai, fai, po o le a, never, ou te le mafai ona ou talanoa, aisea? Leaga o la ua uma ona tatou faamanuia le aufaigaluega ma totofi e le Atua le taitai, o ia lena na te faia le faaiuga, pe lelei pe le, o faaiuga lena. A o tatou lea i fafo, we are only a supporters, e support ina ma lagolago. A, tasi lena vaega e manaia ia mo le tou silasila i ai, e laitiiti ia o a foi nei o faafitauli ia e tupu nei, le avega la e feagai ma le tatou tama ma le tatou tama Palemia, ma le taitai o le tatou Vaega Faaupufai. A, e manaia ia o saunoaga la fai nei a le Afioga i le Palemia. Na ou fesili sao i le matou feiloaiga lea na fai nei i le ma le Afioga i le Palemia lea na fai i le masina le vaiaso na tea atu nei, le lua nei tolu vaiaso. Na ou fai atu i ai, aumai sou finagalo i totonu o le a foi nei le nofoaiga lea e i ai nei, i le va o le a foi nei o faipule ma mea o Minisita ma le faigamalo o le FAST, lea ua tulai mai. E, po o le a sau tatagaai ne i te mea ane foi ua toe tupu le mea lea sa tupu muamua. A, manaia o le tatou vaavaai atu le nonofo faatasi, tutu faatasi, afifio mai nei, ae uma ifoga, o la ua vaeluaina. Na ou fesili la i ai, o le popolega o tatou nei i ai, ne i te i foi ua uma atu lenei mea, ae toe uma ifo toe pa ifo foi se isi pomu i totonu o le a? O le tatou lava Vaega Faaupufai. A, pei o le mea lea na tupu. A, toe, a lea sa matuai manaia le afifio mai, na ou fesili lava i le manaia la ia o le tali a le Palemia. Muamua, afai e 15 tagata na o ese, don't forget, o le taimi lena o la e Palemia ia ai, ia, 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 ia Fiame. Fiame. So o se tagata la, a, e a foi nei so se faipule po o se a foi nei po o se Minisita, e tatau lava ona faaaloalo, e tatau na, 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 na lagolago, e tatau ona talitonu agai i le Palemia. E tupu ifo la faafitauli na, e le o i ai ia, ia Laauli ia lea, ia se power la i lima o lea. O Fiame. Yeah, take Ah, o la la e vaai uma lava ia tagata, o tagata uma la sa Minisita ma tagata uma sa i ai, e tele lava le latou tilotilo ia i le Palemia nai lo Laauli. This time is different. Na plan uma e Laauli mea uma, ae sa i ai tagata na, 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 na faia le power ma decision o ai o le Palemia. This time was different. O la ua i lima o Laauli le power. Ah, second, o la e foi e hold e Laauli. Aua o le mea lea na taumafai ai ia, ia Fiame, ina ua maua e ia le taitai o le Malo ma le Palemia, na manao e ave foi e ia le taitai o le, o le, o le foi nei o le Taitaifono o le FAST. Lea la na sau ae faafetai, faafetai i le Afioga i le Palemia, lea na saunoa mai ai, ke le i mafai, ana, ana oo le Taitaifono ia Fiame, sosoo ma lona power la i ai o le, o le, o le foi nei o le, o le Palemia, ua leai se tatou. Ua uma le FAST. Ae ona faafetai i le wisdom na aumai i le, i le foi nei le Afioga i le, le tatou tama Palemia, na uu na te, ina ua, ua alu ese atu le tofi Palemia i o ia Fiame, ae sa ia mau lava lea, le Taitaifono. O le mea la na lea ua last, o le taimi la nei lana saunoaga ina ua tali mai lau fesili, aua te popole tatou nei, aua te popole Tapuala, o lea ua i i, leaga ua eseese taimi na, e, e, e a foi nei e, e, e plan atu e ia mea, ae control mai e luga. Pei o le, o la, o la, o kasi ngā vaega manaia pei foi o lau tala lea na fai atu o le tele o tatou, Ia, e i ai taimi tatou te le fiafia i faaiuga e fai mai i tatou taitai o le Malo po o le tatou Taitaifono. A o lau talosaga, tatou talia o a uma ni faaiuga e aumai e le tatou taitai, pau lava le mea a tatou na o le support ma tatalo. Ia pei o le isi lena vaega ou te manao e taatia atu i ina. Ia, ma e fesoasoani foi mo tatou taitai fou. Manaia. Matua manino lava ia. Faafetai ia Tapuala. Ia, ma se finagalo po o ai se o lo o fia, lau susuga Malolo Manumalo, po o fia aumai so finagalo na e te pe te naunau se avanoa. Leai. Faafetai lava mo le mo le faafesili ma le avanoa. O lea ua malamalama lelei le saunoaga a le susuga ia Aupeopega Malie, aua na matou faalogologo ai lava i le saunoaga lea a le tatou tama Palemia. Ia, o lana ia lea fautuaga. Ma o le, ou te faafetai i le Atua, aua e matou te o atu e fai le fono lea, e eseese uma lava matou lagona na matou matou i tai. Ae o le upu masani ai tatou, e muliae lava ni foli a o ni oti. A o le taimi muamua na ou vaai atu ai i le Palemia ina ua ou taunuu i le hotel lea, na sui atoa ai ou lagona ma ou manatu na ou alu atu ma au. Aisea? O uiga ia o le Atua. Fai mai ia Iakopo i lona uso o Esau, A ou vaai atu i ou foliga Esau, pe ua ou vaai i foliga o le Atua. O le tagata loto maulalo ma le tagata agamalu ma le tagata e faamagalo. Ia, lea la ua saunoa, o so'u faafetai o a'u ia lena aso, ua toai sui ai le Palemia. Ua ese mamao lava mea sa faalogo ai ma mea ua lea ua vaai ai mata. Ia, o lea ua saunoa le tatou tama ia Aupeopega Malie mo le tulaga lea. Ia, viia le Alii. Tatou galulue fiafia, tatou tapenapena mo taeao, ma ia to mai le lagi le manuia mo tatou ma tatou fuafuaga. Manuia foi le aulaulau fou atonu faalogologo mai tatou, ia, e fotufotu ai ai foi ni finagalo ma ni a latou lagona, ia ma se mea la mai ma latou tatou i savavali ai ia tausaga o muamua. Faafetai tele. Malo, ia pei o le agaga lena sa avatu ai le avanoa ona sa matou le auai atu i le aso lea, ae pei o outou ia sa fai mo tatou sui. Ia ae lagona lava le faagaeetia foi o le loto ma le mafaufau i le aumai foi o lea tala matagofie ma faasoa mai, ia le saunoaga foi a le Palemia ma ua manino foi auofala lea vaega, ia aemaise foi le manino le aumaiga o le Afioga ia Tapuala, aemaise foi le tulaga e pei ona i ai. Tasi lea vaega ia sa fai ma tiatamai i le ta tama Palemia. Ia ona o tatou a faalavelave ma tatou a tigamea i nei atunuu, ia aemaise foi e le na o tatou a o isi foi a Vaega Faaupufai, ia e lau ai Samoa foi lele, ma ua atili ai ona tele le avega amo i le alii Palemia. Peitai, ua manino lava le faamoemoe a le susuga foi po o le Afioga ia Tupuola Aupeopega Malie, ia mo le taoso lea faigamalaga a le tatou Laulau Fou. O a lava ni mea e tupu i totonu o le tatou lotoifale, e tapale ai totonu o le tatou lotoifale, ia ma toe soalaupule ai. Ia, a le lau i Samoa, ia tasi lena vaega, ia ma e i ai taimi e avatu e le o comfortable lelei ia le Palemia, sau lea o le tali, ia ua le fetaui ma le mea sa faamoemoe e tali mai ai, ia ona o le tulaga lena, e le o tatou po o nisi, ia a o lo o faafeagai ia ma le uti o le faamoemoe aua le aiga o le tatou atunuu. Malo lava. Ia, a o se isi e saunoa mai, ua malaga atu foi le uso ia le Afioga ia Fepuleai. Ia. Ia, e faamalulu atu ona o lea sa, o le susuga ia Pastor Andrew, ia, o lea sa i ai se manatu e afai nei e faatasi mai i le tatou tatou Zoom po o le tatou polokalame, peitai ane, ia, ua i ai foi ni fuafuaga faafuaseia ua le mafai ai ona auai mai le susuga i le faafeagaiga i le ia Pastor Andrew. Ia, ae pei o se agaga lena o le tasi lea vaega i le tatou a tatou mafutaga lea i ai, e pei ona aumai i le fesili a le Afioga ia Polataivao, ni sigi faamoemoe, aua so o se mafutaga e tatau lava ona i ai ni a latou plan ahead, e i ai ni latou fuafuaga mo le lumanai. Manaia le foi na saua mai e tatou host le Afioga ia Fonoti, ua tu le faigamalo, ua tu le faigamalo, ia o lea foi ua matau atu i le tulaga ua i ai, ia e le toe need ina tele se tatou support mo Samoa, ae ua tatau ona tatou vaai tatou lea i inei i totonu o Queensland. mo so tatou manuia mo ni tatou fuafuaga mo le lumanai manuia. O le tele ia o polokalame a le Malo le o lo o fuafua mai i ai le faigamalo, aua sa tatau ona happen i le taimi lenei, peitai ane, o lea ua loka uma mea uma. E oo lava i le UJOS ma le tatou fuafuaga ia na fai, ua loka uma mea uma ona pei ona outou silafia, la e lava o lo o fai faamasinoga. La uma lenei tausaga e le i settle lava le faigamalo. O le tele la o tatou plan uma i ai ma ni fuafuaga sa faataoto e le Malo ia mo tatou i fafo, e i ai le taimi e happen ai. A o le taimi nei, o la e taofi uma. Ia ou te iloa foi e i ai taimi e fai ai Zoom a le au taitai ma le Taitaifono, ia ona aumai ai lea o se tulaga. Ae tasi lena le mea i totonu o le tatou mafutaga pei ona outou i ai, pei ona outou silafia, lea na create le tatou komiti lea i ai, lea na i ai Fepuleai, lea na taitai Fepuleai, o le events committee. O le uiga o le mea na ua manao e fai le mea lena, ke manao ia involve le tele o ni tagata i totonu o le mafutaga, ia involve i totonu o ni mea e fai. I totonu o le mafutaga, e maua ai foi le agaga ma le mafanafana o le galulue faatasi. Ia lea foi ua tulai mai le tatou YouTube, momoli atu lava faafetai i platform e lua nei lau Afioga i le Afioga i le Turisi faapea foi le Samoa Finau, ia ma le Afioga i le CEO, ona o le a foi nei o le faataunuuina. A alu alu, le a se finagalo i le taimi o i luma, a o lea e malosi le tatou YouTube nei, e mafai ona reach out ma maua uma ai so o se vaega o totonu o Queensland i fuafuaga fai a le tatou faigamalo, pei o tasi lena vaega. Ia, o le tele ia ua uma ona foi o le tatou mafutaga, ia ua uma ona lesitala aloaia faatulafono as non-profit organization. E leai lava la se mea ua tatou, o lea ua foi nei ua mautu mea uma o le tatou mafutaga i le tatou i ai. Ia pei o lau fesoasoani atu lena, a o lau lava tatalo i le Atua, maua pea le agaga o le faamalosi, lototele tatou galulue faatasi. Ia ma le faaaloalo lava. Malo, malo faafetai. Malo e. Ia, ia, mai lou finagalo Polataivao. E o au ua leai se isi au fesili ma le te iloa ua leai foi ua uma atu au Fonoti, ua le agaga foi lea o le e fia avatu foi ia se faafetai ia i le Afioga i le Taitaifono, ou te iloa ea o fekau i taimi lea ka avatu ai lau sau faamatalaga faafetai i le Afioga ia Ia ou te iloa e a foi le faafofoga mai a le tatou atunuu aemaise o le tatou mafutaga i Queensland nei. Ia e momoli atu ai foi le faamalo ma le faafetai i lau Afioga Aupeipega Malie. Ia, taimi foi sa e pale mai ai ma tauaveina le tatou tofiga o Taitaifono o le tatou mafutaga. Ia, pei ona saunoa ia le Afioga ia Fonoti, ia aemaise foi o Fepuleai, i aoaoga ma lesona sa faapea ona maua mai i lau Afioga. Ia, ou te iloa e faapena foi ia si ou foi faatauvaa. Tele foi ni lesona taua sa faapea ona ou aoaoina mai lau Afioga. Ia, ae o le lesona taua na ou maua mai i lau Afioga Aupeipega Malie, ia, o le tulaga lea o le tutusa uma o tagata. E leai se isi foi lea e te faapito i ai lau silasila. Ia, tai pei la o au, ia, si ou tamai faatauvaa, ia, ae so o se taimi lava ta te talanoa ai ma faasoa, ia, e pei foi lea, ua pei lava taita o se Palemia foi lea pe a faapea i taimi e te faasoa mai ma ta talanoa. O le agaga lena e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele, ia, aemaise foi o le vaavaai foi lea i le tulaga e pei ona e tulai mai i le taumafaiga o le tatou mafutaga. Ia, ou te iloa o le tele o mea sa faatino e lau Afioga. Ia, e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai, ia, i lau Afioga i le Taitaifono, ia, i le taimi sa faapea ona galue ai ma taitai le tatou mafutaga. Ia, o le tatalo a si ou nei faatauvaa, ia faamanuia tele le Atua, maua pea lou malosi i le tino, ia, faasilisili lou malosi faaleagaga, o a nisi tiute o faapea ona tatou te auauna ai pea ma galulue i le tatou mafutaga, ia, ia maua pea lo tatou malosi, ia tatou te galulue ai ma o tatou lagolago foi i le Afioga i le tatou Taitaifono fou, ia, ma lona fesoasoani e pei ona pale mai aua le tauaveina o le tatou mafutaga i Queensland nei. Ia, pei o sau lea faamatalaga lau Afioga i le host, lau Afioga Fonoti, i le vaega o le tatou polokalame, faauma atu ai sau faasoa ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Avatu nei avanoa taua i, ia, i le tama malolo manumalo, ou te iloa ua tulata foi na maea le tatou polokalame. A o le avatua le avanoa le tama malolo manumalo, toe avatu le avanoa le tasi ia i le afioga foi ia Pepega Malie, afioga matua. Nisi vaega e toe fia faa manino ia aua foi ia le tapenaina ma le savalivali atu o le tatou mafutaga fou, ia aemaise foi le tatou laulau fou, ina ia, ou te iloa la e faafofoga mai, ia aua le lelei atili. Ia, faafetai. Ou te talitonu o lea ua tatou tulata i le siua o le tatou faamoemoe po o le tatou polokalame. Ia, ae e tatau ona avatu sau faatoesega ma sau faamaualaloga foi i le paia maualuga o le tatou Komiti tele lava i totonu o Queensland, tupu ma ee o le atunuu, tama matutua, tina matutua, le aufaigaluega ma faletua, ia o le faatamā ma le faletua, ia o Sui Taitai ma le tatou sui, ma le tatou Taitaifono fou, ia faapea foi Teutupe ma lona sui, Failautusi ma lona sui, ia faapea foi le tatou va i fafo, ia ma le mamalu maualuga i le tele o tausaga sa tatou feagai ai, ia ona avea lea o lenei taimi e faapea atu ai, ia e faamalulu atu, faatoese atu mai le tele o taimi sa tatou mafuta i ai, ia sa i ai taimi sa sasi ai le gagana, sa le lava ai foi o a ni lagona o ni upu ma ni tala na avatu e le tautamalii i la outou faafofoga i le tatou mafutaga, ia faamolemole faamagalo mai. O le a tua atu lo outou tofa faale-Atua ma lo outou tofa faatamalii, ia e magalo ai se vaivaiga. Ae tatou tatalo i le Atua, tatalo i le Atua, o le Atua o fai vavega, ia aumai lona manuia mo tatou mea uma lava ua tatou faagaogaoina ma tatou faatoesea ona tatou naunau i tatou faigamalo ma tatou FAST, ia e taui uma, e le puaoa le lagi i le silafaga a le Atua i mea uma tatou te faia mai le tatou loto atoa. Ia, avatu foi se faamanuiaga tele i le susuga i le Taitaifono fou, lau susuga Tuisamau, lau susuga Fata, ia po o lau fetalaiga foi i le Fofoga o le Alataua Papa'i, ia Sagote, ia o le a matou taumafai foi le matou atoatoa, ia e support ai foi lau susuga i le Taitai, ia faapea foi lou ofisa, ia faapea foi lou Sui Taitai, ia ma le mamalu maualuga o le tou Komiti. Ia faamanuia tele lava le Atua i tatou faatamā, faapea foi le tatou faafeagaiga ma le tatou ma latou faletua. Ia maualuga se faafetai i le tatou media team, YouTube channel, ia lau susuga i le CEO Ron, e faapea foi ia lua susuga Polataivao ma Fonti, faafetai, faafetai mo lenei auaunaga. Ia faamanuia tele lava le Atua, soifua. Ia, malo, faafetai, lau Afioga Tapuala. Ou te iloa o le a lafo atu le avanoa mulimuli lea e saunoa mai ai le tatou tama malolo manumalo, ona ou faauma atu lea o le tatou, ona o lea e pei e foliga mai o lea e tau saili mai se sa foi o le afioga i le Aloalii. Ia ae lafo atu i lau afioga, i lau susuga i le tama malolo manumalo, ia aua foi se faamanuiaga mo tatou, aemaise foi ia susuga i le ona i ai le faamoemoe o lenei afiafi. Malo faafetai. Ia, ua lagona lava i loto le matagofie o lenei afiafi. Ua taliga foi e fia faalogologo finagalo ma saunoaga. O lea ua aumai le faatoesega ma le saunoaga mulimuli a le tatou uso po o se tama foi. Lana afioga ia Pepeiga Malie sa tu i le foe i o Sagaitele mo le tatou faamoemoe. Ia, te le tau faatoese mai tagata. Ae na o le Atua e ave i ai le tatou faatoesega. Ia, la ua fofoga le Atua i le faamoemoe o lenei afiafi. A malo faafetai mo le tulai mai i le foe o le FAST nei tausaga e tele. Ia, o matou faamanuiaga foi ia. Alofa le Atua pulepule tele ana le sia ma le tamaoaiga, ia faaifo mai lagi le tamaoaiga ia te oe ma lou aiga. Ia toe maua se maopoopoga ma se alofaniga o lou aiga ma si au fanau, ia aua le galuega ma le feau a le Atua, ia auauna ai ma tautua ai ma lagolagosua ai le susuga ia Andrew ma le Ekalesia. E momoli atu foi lau faafetai tele ma lau faamalo i lau susuga Fonoti ma lau susuga Polataivao. O lua suafa o oulua o tupu ma ee o le atunuu. A ua lua faia lenei auaunaga ona lua manatu ina ia maopoopo ma ia fealofani ma ia i ai se tatou fesootaiga. E le o se galuega e faigofie, aua o moomooga ia o le loto sa i ai, ia mafai ona fai se ala faapea o le media e mafai ai ona tatou fesootai ma iloa ai o tatou aiga, o tatou uo ma aumea mamae ma e tatou te masani. Fuafuaga ma faamoemoega ma se lumanai manuia o lenei faamoemoe ua tatou omai e opogi o le FAST Queensland. Ia lea ua taoto atu se lagona. Masalo se taimi o muamua, fonoa foi le taulaufou, faaali ni o tatou manatu ma finagalo, ma tapena ai se isi faamoemoe fou ma le tele mo le lumanai manuia o tatou i Queensland nei ma le lumanai. A mo lenei afiafi, ia, alofa mai le Atua pulepule tele, maua pea le lou soifua laulelei, faatamaoaigaina oulua i le tamaoaiga o le tino, o le agaga ma le mafaufau. Ia, ma e lelei le lua galuega. E iloa uma oulua e tagata o le lalolagi i le lua galuega lea e fai. Ia, a o le mea sili na moomia, o lua foliga aulelei ma amioga tausaafia. Ia, ma ia tautuana le tatou gagana, aua ne i toe gagana leaga se isi o oulua, aemaise oe Fonoti. Ia, faamanuia tele le Atua ia te oe ma le hostina o le tatou faamoemoe ma si ou toalua ma si au fanau. Ia, manuia tele lenei afiafi. Ai. Ia, ou te talitonu e leai lava se isi e toe sili se tala pe a pau le talanoaga i le susuga i le faafeagaiga. I toe oo foi se isi o matou tala, ia, te peiga malie i tulaga pei ona pau i ai le tanoa faalele i lenei afiafi. Lea ua talifuaitau le tama malolo manumalo, ia lena, o le matou foi lea agaga. Te le tau faatoese lo tatou atunuu. Le iloa tupu i aga faatupu i ona aga ma tu faatamalii. Lava e le tau selu atu, a o lo o silamio le atunuu, ia sa latou maimoaina foi au galuega lelei le gata i lau afioga, aemaise foi la outou laulau. Sa i ai lau fesili na fia fai atu, a ona o lea ua ta le tatou taimi fesili, po ua toe lelei le mafutaga ma le aiga. Leaga sa agiga i lau faamavaega, o lo o fai si ua faaletonu oe ma le aiga. Peitai, ia o le a le au se matou tala, ona o lea ua uma le tatou taimi. A o le matou talitonuga, ia Samoa e, ia upu a le atunuu e leai se faiva e asa, leai se e mamau. Le a foi se sese o le matou auaunaga, a o le avatua sa matou tala, o lo o momoli atu alofaaga o le tatou aulagolago. Ia le tina ia Fale Natapu, ia i lau susuga, ia i le ma malolo manumalo, ia faapena foi ia le susuga po o le afioga ia, o lea e tau mai i outou suafa nei tatou aulagolago i tau na faailoa atu, ia afioga ia Tapuala, faapea foi ia le afioga ia Silila, le afioga ia Fepuleai, ia afioga ia Polataivao, ia ma aemaise foi Mei Avito, ia i latou uma lea ua mafuta mai i le taimi lenei o Faira, ia aemaise foi Loloua, ia ua fai se toatele mai, ae o lo o momoli atu a latou alofaaga mo le tatou team, ia aemaise ai le tatou mafutaga i lenei afiafi. Samoa e lo matou atunuu pele, i lava ona matou fai atu, le tatou faasoa ia malamalama, le gata i lea ia malamalama, a o le taosoina o le faamoemoe, ia aua le sa folau o le matou laulaufou o tapena nei. O a foi tulaga o lo outou sila maimoa ma lo outou sila faafofoga, ia ua sasi sa matou tala, ia fale o le Atua o lo outou finagalo. O le a foi se isi vaega ia e toe fia faamalamalamaina, ia aua foi ia le tauaveina o le matou galuega, aemaise foi ia le faamoemoe ia le matou President fou ma lona ofisa, ia sauoliuli se taimi, ia ona outou faafofoga lea i luga o upega tafailagi a o matou faasoa. Nei taimi, ia o talitonu o le a faapau mai i sa matou tala, ia faamanuia le Atua i le faafofogaaga o le tatou atunuu, manuia foi le Atua ia outou susuga, faafetai tele, tama malolo manumalo, ia aemaise foi ia lau afioga o Peipeiga Malie, faatalofa ma faamalo atu foi i le afioga ia Polataivao, aemaise foi ia le afioga ia Fepuleai Silila, ui ina tatou le mafuta ma le susuga i le faafeagaiga ia Andrew, ia ae talitonu e i ai le taimi ma i ai le laolao o le Atua, tatou te toe faapenei ai foi. Nei taimi, ia, momoli atu le faamalo ma le faafetai tele, faatofa faasoifua ia i lenei vaega o le afiafi. Ia, soifua. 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 Manuia le vaiaso.